croeso I Sgorio. Wel, diolch I Storm Dara, fe gohirwyd holl gema'r penwythnos yn uwch gyngrair Cymru ac felly golwg yn ôl sydd gynnon ni ar eich cyfer chi heno ar y gema chwaraewyd ganol wythnos ac fe gawn ni ddyfarniad gol y mis gan Malcolm Allen. Fe gychwynnwn ni yn y bala oedd yn anelu I gyda'r seintiau newydd am yr eildro y tymor hwn. Cipio'r triphwynt a tîm Colin Caton fydda'r gyntaf erioed I guro'r seintiau ddwy waith cyn yr hollt. Blair gan Abernathy, nildio'r meddiant, McManus! Ac arbediad dwbl gwych gan Joel Torrance. Oedd y ddwy ergyd yn syth at y golwr, ond oedden nhw'n ymdrechion pwerus. Redmond, efo'r gig gornel! A'r Pennod oddi ar y postyn! A rywsut, nath I ddim croesi'r llinell. McManus oedd yn meddwl fod wedi sgorio. Ben Clark yn methu reoli. Harrison yn carlamu allan o'r amddiffyn. A'i bas dreiddio lôn cafodd Abernathy. Abernathy ddim yn cam sefyll. A mae'n gic o'r smotyn. Wel, oedd hi'n ymddangos bod o sebi Abernathy wedi gwastraffu'r cyfla. Ond fe dynodd Conor Roberts o'i lawr. Dim ond cerdyn melyn. Mae golwr y seintiau newydd yn ei weld. George Newell sgoriodd yn ebyn y seintiau yng nghwpan y gyngrair fis dwytha. A mae o'n cael y gora ar Conor Roberts heno hefyd. 7 munud I fynd yn yr hanner cynta. A mae'r bala wedi mynd ar y blaen. Cryd mewn safle addawol iawn i'r ymwelwyr. 5 yn y wal i'r bala. McManus yn taro'r trawst. Bêl nôl allan, ond y bala'n clirio. McManus yn codi'r bêl yn gelfydd dros y mur amddiffynol. Mendes. Tacl wych. Yna, Dennis y meddiant. Ben Clark. Ar ochr y cwrt Cosby yn troi! A ddi ergyd o ar ei ffordd tuag at gornel isa rwyd, ond Joel Torrance yn dyrnu'r bêl yn glir. A mae yna waith, ond cic gol fydd I. Seintia ar frys I ddechrau'r chwarae. Redmond, I mewn I cwrt Cosby! Ac Ash Baker yn taro'r bêl ar yr hanner foli. McGahey. Redmond yn troi. Redmond dros yr amddiffyn at McManus! Ac ymdrech yr Albanwr yn curo'r gol geidwad, ond fod feddi heibio'r postyn. Pawb mewn gwyn yn ôl tu ôl y bêl. Brobl yn croesi troma. Tuag at McManus! Ar arbediad gan Joel Torrance yn sicrhau bod y bala yn aros ar y blaen. Bêl yn adlamu mlaen yn y cylch canol. Cyffyrddiad McManus at Clark. Clark at Brobl. Jordan Williams o'i flaen o. Dyma fo Jordan Williams! A fe ath y blaenwr amdani ar y cynnig cynta, ond ergyd droed chwyth Jordan Williams yn hwylio heibio'r postyn. The lads have done absolutely outstanding. Rode our luck at times, but that's what's got to happen when you play against the quality of a team like that. And I thought we did really, really well. You've got to have endeavour, you've got to have commitment and a desire to want to go and hang on to the result. We've had some really good opportunities and we've not took advantage of them. So that's the important thing. You know, you give a really poor goal away like that. You know, it's a tough one to accept, but we're going to have to. Ar ôl gorffen yn y 6 isa, tymor dwytha mae Pennod a Hwlffordd wedi torchi llewis tirleni ac yn edrych yn gartrefol iawn tua'r copa. Hon oedd gêm fawr y noson, cynta yn erbyn trydydd. Cic rydd cynta mewn safle ymosodol i'r adar gleision. Kyle McCarthy ar ei drod chwyth.
yn crymanu'r bêl mewn. Mae Prisbeck yn aros ar ei linell a'r Pennod heibio'r postyn. Green gyda Kirchhoff a Harling ar gael. Maen nhw'n gwneud yn dda i gadw'r meddiant. Mae Harling yn y symudiad eto. Dyma Kirchhoff at Owen. O'i mynd i hun, ond rhwyd ochr gan y capten Kane Owen. Wood, dan bwysau, dwi ddim y bas orau, mae'n syth ad Arman, cyfle fan hyn i Arman yn sgorio, ond... Wel, mae yna gic rydd wedi dyfarnu ar gic rydd am drosedd ar Nathan Wood. Nawr, o'n i'n dilyn y bêl, ond oedd pas Nathan Wood yn un berffaith, ond yn syth at Ben Arman, ymosodwr Hwlffordd. Mae e'n troi'n gelfydd, yn gorffen yn gampus ac yn ddadleuol yma yn Stadiwm Gwydir STM. Gôl Ben Arman ddim yn cyfri. Y drosedd ar Nathan Wood. Munud agoriadol yr ail hanner. Cic gornel gynta'r gêm i Ben y Bont mewn. Mae'n dod ar y foli! A mae'r gôl wedi dod! A Miles Davies wedi chael i. Davies ar y foli. Yn ishel heibio i Zach Jones yn y gôl. A dechreuad gorau posibl i'r ail hanner i dîm Rhys Griffiths. Dyma Pen y Bont yn dod yn chwilio am y ail. Davies. Rhys ar ei ben ôl. Dyma Venables. Venables drwyddo at Harling. Hanner cyfle i Harling. A mae'r bêl yn cael ei glirio. Wel, cyfle arall i Ben y Bont i ymestyn i mantais fanna. Venables yn bwydo Lewis Harling. Mae Pen y Bont yn parhau ar y blaen, ond o gôl i ddim. A nawr mae Tybon yn mynd i weld ail gerdyn melyn. A mae Hwlffordd lawr i 10 dyn. Y drosedd o tu ôl yn un amlwg gan Luke Tybon, y chwaraewr ryngwladol. A pethau yn mynd o ddrwg i wath. A Bruce i sgiliau da. Mewn at Hawkins yma. Owain Jones! Ceisio crymanu'r bêl. Heibio i Adam Prisbeck. A bu bron iddo fe lwyddo. A Billy Borge. Yr hira heno. Uchel i'r awyr. A'r bas tu fewn. At Wood. Wood! O'r ergyd yn ishel ac yn syth at Zach Jones. Mi oedd Raffel efalle'r opsiwn orau tu allan iddo fe, ond Wood yn mynd i hunan. We probably deserved the win, I felt, although there still wasn't an awful lot in it. You know, it was an early goal, and then we played well for about 20 minutes after the goal, and I felt that was enough probably to deserve the 3 points, but fair play to Haverfordwest, they don't stop, do they? The referees let so many challenges go from both teams all night, and then if that's a foul, well, might as well pack up and go home, because that's embarrassing. Him and the linesman have had a shocker there. Whether you're a Pen y Bont fan, Haverfordwest fan, or TNS or a neutral, I think everyone wants there to be a title race, so hopefully we can just hang in there a little bit longer and just keep it interesting. Mwy o gemau ganol wythnos i ddod wedi'r egwyl, ond cyn hynny dyma restr fer gôl y mis ar gyfer Tachwedd. Bydd Malcolm Allen yn dewis yr enillydd cyn diwedd y rhaglen. Camgymeriad gan Iorwerth, Clark mewn at McManus. Leo Smith! Gwych gan Smith. Crymanu'r bêl i gornel ucha rhwyd. Cara Jones, y bas i lwybr hyd yn y golwr oddi ar y llinell i sgibo. Ond mae'r beth a Lily Jones. Lily Jones! Na chi gol rhyfeddol gan Lily Jones! Nico Patterson yn chodi! Yr gelfydd i gornel ycharwyd! Gyda hanner petai Hughes yn cafno cefn y rhwyd fan hyn. Hughes felly dros y mur, ac am gol gan Rhys Hughes o ryw 5 llath ar hugen fel taran i'r gornel ucha. Joel Edwards, pas lach ganddo fo, syth at Brobl.
Brobl i mewn i cwrs Cosby, a chirethiad i hwn! A mae Ryan Brobl wedi nioni'r sgôr, gol unigol wych! Jordan Williams yn sgwar at Rory Holden, disgyn i Danny Redmond, Danny Redmond, y capten, y torri calon a Pennod. Fe drawn ni'n sylw rwan at y gemau a gwylod y tabl ganol wythnos ac roedd y 4 isaf i gyd yn chwarae ei gilydd. Cyn i ni weld y Flint yn erbyn Aberystwyth, dyma sydd ath i rhwng Llansawel a'r Drenewydd. Croeso wedi cael ei tharo lawr, mae dal ddim yn glir, yn Bale yn syrthio at Jamie Rickard ar ergyd, chydig heibio'r postyn. Fe gymrodd i wyriad oddi ar un o amddiffynwyr y Drenewydd. Williams ar ei drw'r chwith, felly dros y mur ac chydig dros ben y trawst yn y diwedd. Y Bale mlaen at Oswell sydd ddim yn camsefyll hanner cyfle fan hyn y Drenewydd. Y Bale ar draws y gol ac o bosib fydd Saron Williams wedi sgorio fyna. Mae dal yn fyw fan hyn. Smith, a mae'n groesiad gwael yn y diwedd, ond am gyfle i Aaron Williams, fyddech chi'n meddwl fydde wedi claddu'r ergyd heibio Will Fuller, ond o bosib y cael ei ddal rhwng dau feddwl fyna. Digonedd o grysau yn llechu yn y cwtchwydd. Ishmael, mae'n bel dda ac mae'n beniad rhydd i gefn yr hwyd. Ac o'r diwedd ni wedi cael gol. Ac Aaron Williams oedd hi peniad hollol glir, oedd hi'n bel hyfryd gan Zeli Ishmael ar draws y cwrt chwech. Y gig rydd felly, chydig y tu allan dros y mur, ac, bron yn mynd heibio i Usher, fe ddath hi oddi ar y golwr ifanc i fewn i'r rhwyd ochr. Brock yn rhyngipio y Bale tuag at Corey Hurford am gyfle fan hyn i Lansawel, a Hurford yn sgorio heibio Usher i ddod â'r tîm cartre yn gyfartal gol allan o nunlle i dîm Andy Dyer. Tyler Brock yn troi y bas tuag at Corey Hurford yn sgorio i gol gyntaf yn y gyngred y tymor hwn. Sutton yn ennill y peniad, Rio Dyer yn ennill yr ail Bale. Mas at sgorio y gol, Hurford i fewn i'r cwrt Cosby yn troi nôl ar ei drodd dde. Siawns am ergyd yn taro'n erbyn a hanner cyfle. Fwy na hynny i Rio Dyer o bosib. Yn sicr fydd yr sefyd i taro'r targed. Y ddau dîm yn brwydro amdani. Y Bale nôl gan y tîm cartre, Price unwaith eto draw at Hurford. Mae'n gweld lot o'r Bale yn yr ail hanner. Hurford ar ei drod chwith unwaith eto. Y Bale yn dod oddi ar y trawst. Mae dal yn fyw ar yr ochr draw. O fe groesodd y Bale y linell am gric gornel. Williams. A'r peniad oddi ar y trawst unwaith eto. Llansawel, maen nhw mor anffodus. A Tom Price y tro hwn a'r peniad. Price i fewn yn gryf tuag at Hurford unwaith eto sy'n cael ei lorio gan Price. Mor synigaidd reit o dan drwy'n y dyfarnwr. Cerdyn melyn hawdd. Ac mae'n ail gerdyn melyn i Price, ac mi fydd rhaid i'r Drenewydd chwarae gweddill y gêm lawr i 10-10. Dyma'r croesiad gan Price, tuag at y postyn bell a Hurford, mae wedi cael ei, a mae'n ôl yn gol. A Sam Usher yn anffodus, yn gollwng y Bale, ac mae'n gefn yr hwyd, a gyda munud yn weddill, mae tîm Andy Dyer wedi ffeindio'r gol. Weren't a lot of quality there tonight, it's probably fair to say, but spirit, endeavour, as what we are, was there in abundance, and it was nice just to pinch that goal right at the death, to be honest with you. Gyda'r Flint, 4 pwynt yn glir o Aberystwyth cyn cyfarfod nos Ferchar, roedd hon yn gêm anferth gyda'r bwlch hynau am gau 1 pwynt neu agor i 7. Fana, mlaen at Josh Jones rwnd y gornel. Os y gyfle i'r Flint, ys gynnar iawn y gêm. Oes Mana. Ac e fewn 3 munud, symudiad slick gan y Flint. Yma Florian Ionsiam. Di rwyd ei drydydd gol y tymor yma. I
basiodd o'r bel yn gelfydd i bod Dave Jones ar ei dim gobaith i'r golwr. Ond y cyffyrddiad na rond y gornel gan Josh Jones yn wych i frasgam Ionsian. A todd yma methu hwnna y Flintyn Aberystwyth dim. Rond y gornel, William rediad Josh Jones, mae'n cyrraedd na flaen Louis Bradford, sy'n cefnodd yma Ben Hughes, Hughes ar ergyd, a'r golwr yn ei gollwng i. Ar ei bostyn agosa. Yn dalu afel ni. Ar rel gynnig, yn bron iawn i ffrind dyblu mantais. Bas uniongyrchol, sy'n cefni ar y miffin i Josh Jones. Wnaethon ni nôl i Ben Hughes ar gydrymus. Phillips ar gycrydd, isio dal y golwr allan am ym. Dave Jones yn gorau gwyro hwnna dros y trawst. Oedd yn sicr os oedd hwnna. A mynd i mewn o'i beidio. Ond gorau delio fe. Phillips. Blaen troed i Josh Jones. Mae Ionsian yn y canol. Y weledigaeth yn dda yn sgwar yma. Luke Marriott. Ionsian yn mynd i hyd. Cyfo mae'r ail. O'r noson iddo fo. A i'r Flint. Gwrth ymosodiad sydyn iawn. Mae un gwrth Cosby i'r llall. Ond y bas na gan Josh Jones yn odidog unwaith eto i Florian Ionsian. Mae un peth ar ei feddwl. A taro cefn y rwyd a dyna nath o. Mlaen tuag at Ionsian. Yna flaen Bradford, cyflamatric i Ionsian! Oedd o tipyn cryfach na Bradford. A mater hawdd oedd i fwydo hwnna. Heibio i Dave Jones, hat-trick gyntaf y tymor yma i Florian Ionsian. Bel uniongyrchol, tu cefn i'r amddiffyn. Neb ar gyfil Ionsian a Bradford i ora. A droed chwyth na'n Palmer Bale heibio i Dave Jones y Flint Tair Aberystwyth dim. Mae da gan Jones, Burke. Ar ergyd, o'r bediad o dido gan Dave Jones. Gael a'n nythu i gornel charwyd, ond am fraich gadarn gan y golwr. Roedd Ceicona a Chynarfon yn chwarae yn Ewrop dros yr haf, ond maen nhw'n mhell o fod yn saff o'i lle yn y 6 uchaf y tymor hwn. Roedd hon yn gêm allweddol yng nghanol y tabl. Pŵl colli meddiant Mendes yna i flaen a dwy'n y bel. Clark mynd i hyd. Ola mae'r bediad gan George Radcliffe. Os a Clark a pawb yn y dorf am eiliad yn meddwl fo hwnna'n fflio i mewn i gefn y rwyd. Allan at Marriott. Bel hir, tuag at Bradley yn ennill y peniad. Bel disgyn i Callum Bradley, am ergyd gan Callum Bradley, ac am arbediad gan Stephen McMullen, yr ergyd, yr hedfan tuag at gornel ucha rwyd, ond gwaith da gan y golwr. Radcliffe mynd yn hir, Nash ydi aros i fyny, Bale dros Ben, Nash, Kenny sy'n na, cyfle i Jack Kenny, heibio'r postyn, y Bale di anelu tuag at Ben Nash, ond Jack Kenny oedd yna, a Kenny modfeddi heibio'r postyn efo'r ergyd. Marriott, Rhys Hughes i mewn efo. Hughes, nôl allan at Marriott. Syfryd. Hai Marriott, na, Morgan Owen. Ond Marriott cadw'r Bale yn fyw, a Noah Edwards cael ei faglu, ac yn wir mae Mr Lipsy yn pwyntio at y sbotyn. Chwaraewyr Cynarfon methu cwylio'r penderfyniad. Rhys Hughes yn erbyn McMullen. Hughes, dim camgymeriad ganddo fo, i gornel isa'r hwyd. A mae Rhys Hughes yn sgorio ei 8th gol am y tymor i roi Ceicona ar y blaen. Lletraws mewn, cael ei ennill gen Sears. Davies yn troi, Bell at Mooney, ond disniodd yna, mae cael ei chlirio rwsut
oddi ar y llinell. Mwni meddwl fod o'i mewn. Y bel, cael ei chlirio sy cynta wedyn. Cael ei chlirio am yr ail dro, oddi ar y llinell. Lloyd ar gic. Tuag at postyn pella, Nash yn clirio. Bel yn disgyn i Downey ar ergyd yn cael ei harbed. Wel, gwaith da fan'na gan Ratcliffe yn y gol ar ergyd. O ymwyl y cwrs gan Sam Downey yn dŵad trwy lot o goesa ac Ratcliffe yn neud digon. I mewn tuag at y postyn pella. Nash ar Pennod rhydd. Gwaith rhagorol yn y gol y fan'na gan McMullen am arbediad. Isnich William Cymorth. Davies yn ei dwyni, derbyn y bel yn ôl. Clark, cyfle mergyd gan Zach Clark. Ac am yr ail dro heno, mae George Radcliffe yn gwneud arbediad rhagorol i rwystro Zach Clark. Griff John. Downey. Morgan Owen. Mooney. Di'n le rwan o flaen Mooney. Cyfle am Grisiod. I mewn i'r canol mae'n mynd. Tuag at y postyn pella. Tuag at Adam Davies. A mae Adam Davies yn union i'r sgôr. Croesiad i mewn gan Mooney. Yn canfod Davies. Davies yn penio i'r llawr. Ond digon i giro George Radcliffe. Mendes. Wneud yn dda i gael y croesiad i mewn. Nash yn penio'n glir ac Hughes yn clirio. Duggan, dan bwysa, at Poole. Wel, mae Phil Mooney di neidio i mewn i dacol ac chydig o funuda ar ôl i Phil Mooney gweld ei cardyn melyn gynta. Mae o'n gweld ail cardyn melyn ac yn gweld cardyn coch. Y ceffyl a blaen, Pennod yn codi 4 pwynt yn glir o grafangar Seintiau Newydd yr wythnos yma. Tua'r canol ac mae'r balad i llwyddo i ddringo nôl i mewn i'r 6 ucha ar ôl meiddi'r Seintiau am yr eildro eleni. Enillydd gol y mis Tachwedd ydy Lily Jones o Wrexham. Sgoriodd wych y gol yn efo Llansawel. Dim jyst o weledigaeth weld y golwr oedd wrth y llinell gol, ond hefyd y gallu, y talent a'r ddawn i sgorio hon. Gol special. Da iawn. Dyna'r cyfan am heno, ond mae yna ddigon o bêl-droed ar y gorwel i chi. Nos Iau fyddwn ni nôl gyda thaith y Seintiau Newydd yn Ewrop. Uchafbwyntiau estynedig o'r gêm yn erbyn Panathinaikos a'r S4C am hanner awr wedi 10. Fe fyddwn ni nôl fore Gwener ar YouTube gyda'r enwan dod allan o'r het i weld pwy fydd Cymru'n herio yn gemau rhagbrofol Cwpan y Byd 2026. Dydd Sadwrn fyddwn ni'n fyw o Gau y Castell wrth i Ceicona herio'r Wyddgrug ym pedwaredd rownd Cwpan Cymru JD. A bydd gynnon ni'r gorau o'r gwpan i chi nos Lun nesa. Nos da!